seimei guayna le twna kathai cham dat khang kalam khatna kaphiatlou dat nimei topic hei ruina culture. Aniu tuang Ruangmei society tuang khou nai bammei culture hei mi lam khou hei seimei guayna le twna chamchu cham khou twna tina chamdalou dana mi tuang episode hei tiipat du tuang e. Culture tw bammei hei aniu zaat akhat swna lungc pi ganv khou, mei zaat akhat tuang lwmmei, katuang belief, khou ruina practices, khou ruina value system, kaniw ruina mi hei gay e, mi hei gay e twmei lang kapa kaduailoumei, customs twna samei thu kaniw tuang behavior, kaniw rui taanc bammei thiak, khou ruina kaniw tuang artifacts, kaniw tuang symbols, generation khou ruina generation pass sw kaimei kin kin khou sa taanc guang kanmei tuang ta tei culture twna mei guayna ruina thayna na bam e. Kumna sei thai chamlou nimei hei kalang aruh khang lapalana component aruh khang khai patlouna ai dui duina kumna salou ni e. Reyliangmei akhatni kauhliangmei culture khou foundation swmei tuang component thu tabui cho sa tiki beliefs and values mei the. Kumna belief tw bammei hei aniu taw thu aniu thau rey khou thu aniu pupouc tuang chapriak khou tana bammei nai, taw ni tana bammei nai de. Khat ruina Christian swna taw thu aniu Ruangmei zaat hei gay thu Christian ni swna bam the, mi tei aniu tuang belief the. Kumna mi khou thu ravchap tat chuyna tat khang aniu karamh khang the, mi twn tei gaymei mpeyna nai the twmei hei kum salou ni e. Value system mi twn hei zaat khat khang foundation sw e. Kumna culture tw bammei hei zaat khat tuang identity tinai tuang the. Identity tinai bammei khou tawmei value system tei Ruangmei zaat sa pi ganv khou tukumna thayna bo Ruangmei zaat hei. Ruangmei zaat hei lungniam katuang e, latsa gay sa katuang e, lwmnu katuang e, chakhwang hei katuang e, hospitality gay katuang e Ruangmei zaat hei twna sa bammei aniu tuang beliefs khatni aniu tuang value system tei aniu tuang identity, part of our identity the. Kumtina Ruangmei nunc hei lwmnu tu hamh the. Ruangmei nunc hei how tu tan katuang the, latchang sa mak katuang e, kamang hei katuang e twna samei tei mei aniu tuang culture sw bam khwan ni tei mei tei kumna identity sw pan the. Kumna value system swna sa bammei hei zaat akhat ruina mei hei thu gay ding e twna aniu pupouc ganv khou rui tana guangmei thiak ta tei mi hei culture tuang component pang khou foundation swmei tuang component the twmei tei kum salou ni e. Kaneimei component khou ruina tawmei language and communication khou ruina norms and social practices hei hei kaneimei component khou bammei thukmei e. Kumna tawmei norms and practices khou thu aniu zaat khou tana guangmei, aniu zaat khou tanamei sa ro khou samna sa the ni. Tana aniu pupouc ganv khou rui tana guangmei ti the. Kaneimei khou ruina language hei lat communication swmei thiak hei mi hei ni aniu tuang part of culture the, Ruang lat twmei ha. Aniu orthography, Ruangmei orthography kasiamh patlana Ruangmei lat sa thay khang, sa twn khang kasiamh pat bammei hei mpeyna thukmei Ruangmei culture, tradition promote sw khang, Ruangmei identity tinai khang thukmei tuang kabangbi swmei ta ni twmei tei ni ai kumna reinforce lou ni pi tuang the. Mathangmei component khou ruina symbols, artifacts taw hei katuang Christianmei nunc guay ruina cross nai bammei kummei, khou ruina katuang katuang symbol nai gay e, khou ruina artifacts, mi tuang hiak tei ziak e thei thei, mi rammei tuang sign katuang e, mi ti sw e tei kum sw katuang e twna samei katuang artifacts, symbols hei nunc guay hei culture, part of our culture. Taw architect khou ruina aniu rui sinsw bammei tools khou ruina aniu tuang pheyban, clothing, aniu tuang art hei nunc guay ha zaat akhat tuang tanamei tuang thiak guay hei the. Kumna mi hei aniu ruina thay keyna bam khang kage naimei puat akhat e twna ning e. Mathangc khou five khou ruina arts and literature. Mi hei tawmei sculpture khou ruina painting thaymei khe khou ruina taw hei aniu tuang creativity, aniu Ruangmei khou sw bammei, aniu tuang literature, aniu tuang lamlumei thiak, huay kauhmei thiak, hei guay hei aniu tuang the ta. Kumna zaat akhat swmei tuang tana guangmei aniu pupouc ganv khou ruina mei kum swmei tei aniu tuang society kasiamhmei khou, aniu tuang lungluan khou mei nai bammei, lamlumei, neihla zaeng gayna huay sw bammei, huay kauh bammei, ramh khat sw bammei hei aniu tuang zaat akhat swmei tuang culture khou tei kalam naimei, kabah naimei tuang akhat the twmei tei. Charukmei khou ruina tawmei religious and spiritual belief, taw sa kumna, taw thu aniu hei mpeyna mix sw the, taw kummei ruina Christian sw the, taw kummei ruina non-Christian swna bammei, aniu pupouc riak ta bammei nai the. Hei tei ni zaat akhat tuang culture, part of culture the. Kumna katuang katuang lwmmei thei layna katuang katuang practice tei kumna taanc puni the. Social institution chaneimei khou ruina taw hei kaikhunc naina bammei, aniu Ruangmei khou sai tei khangchu luchu naina bammei, khou ruina pey naina bammei, hei nunc guay hei thukmei Ruangmei culture khou institution pang the aniu tuang. Taw education kummei, khou ruina baihmei nunc guay thu guang kham damei nunc guay the, hei khou ni kage nai de, kamei cho tiki thu aniu pupouc tuang culture khou guangmei tuang institution pang thu khangchu luchu khou ruina thian twna nai bammei nunc, khou ruina tawmei pey hei nunc guay hei thukmei aniu Ruangmei tuang institute pang e. Tachatmei khou ruina aniu tuang cuisine, dietary practices. Kumna mi hei neih khat baina ai taektw lam khou ra pat dat ni e twna kakhan e. Kummei ki briefly salou nimei hei, Ruangmei khou zauc sai ti thu thay mak khe tiki, meic guayna kinggay mak ge kummei ki napdui. Aniu pupouc ganv khou ruina sinsw guangmei pang khou zauc minna zauc gu ri ti thei aniu pumc khang gaengmei puat khat thu e. Kumna mi tei khou ruina thingnuang panu, forest khou ruina guangmei original swmei, natural swmei taektw pang aniu tuna bammei hei, khou ruina aniu tuang suangmei thiak, aniu ruina tuna bammei tuang taektw kapwm hei Ruangmei nunc kum sw tan ni twna samei tuang, hei hei aniu tuang part of our culture e. Khou ruina customs and tradition, mei customs and tradition khou hei aniu pupouc ruina sw guangmei tuang lamlumei thiak, khou ruina khumngai kummei, khou ruina meic thei bu khou theibei swmei tuang hei nunc guay hei ritual khou se kazauh the. Khou ruina tradition khou hei tingsaengna aniu custom swna practice sw guangmei tuang aniu tuang dresses pang, khou ruina social norms, khou ruina festive customs hei nunc guay hei aniu kathay lana aniu thayna bam khang kage nai. Taw example khang sai tei khwang luan hei, khwang kachoumei khwang luan hei mpeyna khwang luan mpeyna nai, ai kaguayna thu thay dun mak ding e kummei ki, taw hei meic thei khwang luan nai e, khou ruina tingthin khwang luan, khou ruina zauklai khwang luan tw bammei khwang luan pang hei khwang kachoumei ganv khou nai bammei hei, mei ganv khou ti thu thukmei message tiimei hei kengmei, taw hei aniu ruina bai bammei bell gongmei zat hei mei, mei ganv khou tei mobile mei, khou rui loudspeaker daina mei khoulouna kaw khang tei ni mei, mei ganv khou tei. Kumbei ganv khou thukmei pau tii nimei hei tu kumna pau hei dinc khou na twmei tei aniu pupouc rui invent sw patmei tuang the khwang luan hei. Kumna meic thei pui ganv khou, khou kummei, u thu lau chinglau khou lau zipna ruaina ta bammei nunc khou pau tii tat nimei twna samei hei kading khatna khou meic guayna khou tii tat dut tu khang tei, meic rav bam nunc e ramei tei tii tat ngam mak khe. Mei ganv khou tei thei khwang luan tei kachou pui ganv khou, o, aram khou meic makmei nai ti ke twmei tei thayna meic guayna guang tuang the. Kumna rih khwang luan hei suri guangna attack sw pui ganv khou, aram khou rih dai nai the twmei tei, mei rih khwang luan tei, khwang tei kachou thau rap tu ti thu masei guayna rih sw khang the twmei tei ganv nunc tei kapit pat pan the. Heikumna khwang luan twmei hei mpeyna thukmei tuang, meic guayna ruina chakhwang swna meic guayna rui ning kungna lamei khwang luan e. Kumtina ravning Christian sw pat rey pui ganv khou, lu swanna khwang baimei tei nuhmei twna sa bammei tei kalam thu nai ti nai. Kummei ki taw zuk khou khou thu, relevant sw hak dam mak khe kazaeng tu mobile nai the, taw thu bell nai the, ta katuang different systems aniu khou taw thu nai the, kum tina mei khuang luan tei sw bam dam mak sini taw thu nuh the. Kum bam sin tu aniu pupouc ganv khou kumna sw guang khou tuang e twmei tei thay khang, thei khuang luan hei kumna kachau e, rih khuang luan kumna kachau e, zauklai khuang luan kumna kachau e twna samei khuang luan guay tei thu aniu thaylou bam khang kage nai e twmei tei kumna sa towlou ni e example khat swna. Khou ruina technology and tools aniu rui sinsw bammei tuang tools technology hei nunc guay hei taw lai khang ku ka phaymei thiak, kau phaymei thiak ta neih khat ai aniu ni zauc tiu zauc ta bi ganv khou Guwahati airport khou thenglou bammei tuang kou nunc guay ta lamp set swna kasiamhlou bammei nunc guay tei aniu pupouc ruina phayloumei tuang guira hiak thay mak khe, tabui tabui hiak thay mak khe mei tei, mei guay tei phay chui rina lamp set swlou ra ba ganv khou mpeyna how gay the. Kana aniu pupouc tuang tei taw thu customize sw dat lana aniu khang kage naimei luan khou piu dat khang kaniw tuang technology tei upgrade sw nuh de, kaniw tuang tools tei, kaniw tuang sw bammei thiak guay tei upgrade sw dat khang sw khang sinsw bam khang kage nai kumna kaniw rui tatloumei guay tei hei e twmei thayna bam khang ni kage nai kazaeng thumei tei part of our identity the twna kumna chak the. Kummei ganv khou sei hei aniu tuang culture khang hei mpeyna challenging swmei tuang situation kase guang bam the. Mei khou thu tabui cho tiki taw language and communication hei aniu tuang culture e twna sa bammei ta erode sw thau the taw hei. Tauna nunc kapaeng lungc bammei guay hei, Ruanglat ni sa thay mak, kapui kapu mix sw thau la bam khou, kummei ganv khou English sa rana sa the, Hindi rana sa the, kummei ganv khou ai alau nunc tei Ruanglat sa thay ta mak khe. Ai meic kaburap the akumna ariumei hei. Neih khat alau khat ruina akhou phone sw guangna English khou sa guang the, sa guangna kummei lam than ni nai sana, o gay the, nang tu thu ram ai tiki ai mei rammei de. Oi, khou nang Ruanglat sa thay mana sa tiki ai sorry, ai sa thay mak khe sa the. O, nang lat ni sa thay khang thu karam u de na tu salou e tiki lat gayna sa dat khang mak khe. Mei kumna kapaeng thu larik cham tanmei nunc, kapui kapu bam tanmei nunc, now hei, now, mihmei now kawmei mix swmei nunc guay hei tian kadai swna lat hei kapui kapu lat sa dat thay makmei mpeyna nai the. Mi khou tei taw kalat tu sa kamei aniu tuang literature, aniu tuang orthography hei thuk e, alau nunc guay ta aniu larik ti cham ni nai. Kahei le kazauhna, meic kummei aniu lat hei promote sw nimei, aniu zat kasiamh nimei thu, aniu kandih khou school gaymei kage nai khang nai e twmei tei ni ai reinforce lou dat ni e. Kaneimei tuang challenge aniu riu bammei hei displacement from ancestral land. Mi hei government tuang project daihmei, rang khou forest reserve kummei, wildlife sanctuary kummei, community forest kummei, railway, road, dam, hei kummei tiksw laki aniu lungc bammei bam tei displace swmei kanse nai guang the. Taw hei Tamenglong khou naina bammei reserve forest the, ram the tw bammei guay hei practical swna taanc kei e tui thei aniu ta displace sw pan the. Lungc dat nuh tuang the mi tuang tei. Kumna ai sa bam tuang e, lungmei ta sa riu, wildlife sanctuary khou gu bi ganv khou guard nunc guay ruina samei hei lat sin sa ran riu sa tuang de. Lungmei ta sa mana. Na aniu Ruangmei zat hei aniu tuang forest le aniu tuang land hei aniu tuang culture le intertwine sw bam tuang dina. Aniu tuang forest le aniu ti hei thui tamlou rap pi nai, aniu tuang culture thu practice sw dat nuh tuang the. Kazaeng thu pupouc kan khou ruina aniu mei twn tei lungc guangmei zat sw ti bi zaeng khou rui, aniu tuang kandih, aniu tuang forest khou rui aniu ta ti tamlou bi ganv khou aniu lungc thay ni tu hamh mak ge, aniu tuang culture hei ni tat na nuh ni tu hamh mak ge twmei ha. Kazaeng thu aniu tuang culture ta, aniu tuang land akhatni aniu tuang forest khou ta intertwine sw bam tuang e. Nature le kanei ta intertwine swna aniu tuang culture hei develop sw guang tuang e twmei tei. Mi hei challenge daihmei the, taw aniu ta displace sw nimei hei. Economic pressure, taw hei economic marginalization aniu za, aniu ti hei. Khou ruina market khou access sw makmei. Samsai tei, sei Noney khou wholesaler guay hei ta zuanghmei the. Taw hei Tamenglong khou wholesaler guay hei ta zuanghmei the. Sandai sinmei guay ruina market ta tei control sw rap khou aniu hei simang chakheng dak thu rana tana syan taanna ta bammei hei limited swmei income khou aniu rui ta bam tu. Sandai sinmei tuang business khou thu meic rammei rui rana control sw tuang. Mi aniu ta marginalize sw bam tuang the. Employment hei aniu rui generate sw ngam mak tuang. Meic rammei bam thu ni taanc ta ngam mak tuang. Taw khou thu increase sw sw ku bam the tiki. Kumlana taw hei education and assimilation. Meic rammei thiak lay lui tamei, meic rammei thiak sw tatmei tei assimilation hei mpeyna Ruangmei hei kauh bam the. Na mi hei challenge daihmei the. Sei hei mei khou tabui zaeng khou rui tiki, meic rammei bam tu latrik cham tamei hei thukmei mi hei kadai khat the. Kazaeng tu mainstream swmei thiak the layluai khang chala tuang si. Kumna lay kaluai reyliangmei hei gaymei ta lay kaluai tu hamh mak ge tu aniu ha. Simei ta layluai puni. Taimei, Tazuangmei, Bengalimei ta duang pui ganv khou aniu rui lay kaluai reyliangmei hei how tumei thiak ki cham pat rina. Meic rammei thiak assimilate swmei hei how tumei thiak cham rey na aniu hei. Gaymei kaniw tuang gaymei tei thu cham mak tuang ni. Mi kumna mainstream swmei culture khou tei assimilate sw tanmei samei ha, Ruangmei tuang identity, Ruangmei culture maan nimei tuang thukmei the. Kabangbi tu tabui zaeng khou rui cho tiki education khou di the. Twna meic rammei bam khou ku pui ganv khou taw hei kazanmei mei sa bam mak sini, Hindumei school, ravchap tat makmei school ku tat pui ganv khou, Hindumei tuang ravchap ti kathay tina Bible khang suang Gita thei gay the twna sa bammei puipu ni ganv saeng nai. Meic rammei bam thu tat ri thei kumna assimilate swmei tuang level tei kauh the. Tat riu sa tu hamh e tiki tu thiam khou ruina at least class 11, 12 nganv karamh khou kulou ti thu karamhmei tuang culture, karamhmei tradition, karamhmei tuang identity ti thu phungna tat puni sa tu. Tiki kabangbi khou ruina thiam khou ruina tat rap kani ti thu Ruangmei lun si thei tu hamh the kum twna, meic rammei tuang tei culture sw tat kani thei, katuang tradition custom ti bai ngam kani the kummei tei Ruangmei society khou si guangna kariu ta thei tuang the. Kumna mathang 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 aniu tei hei dislocate swna disconnect sw kei nimei tuang mpeyna kachaeng khou ti nai the. Environmental challenge. Mi hei kala dou sa kanmei, aniu tuang culture hei nature, forest, land, rivers intertwine sw e twna sa bammei twn tei, asei thau danmei Ruangmei nac nunc guay hei mei tuang thukmei thingmang akhat tuang value tei chak bak tuang aniu hei. Thingmang khat tuang value hei Japanesemei nunc rui chak bammei hei, zuanc pat pui ganv khou, thingdik khang zuanc pui ganv khou lupa azu e twmei tina hamh e kaniw chakmei hei. Thingmang ruina kandih dingla twna soil erosion control sw bammei tuang value, thingmang ruina oxygen tiipat bammei tuang value, thingmang ruina carbon tim keylou bammei tuang value, thingmang ruina soil kasiamhlou bammei value, thingmang ruina photosynthesis sw la twna nei khou ruina energy tei laa key la twna, mei khou tei ruina maansei khang directly or indirectly energy tiina bammei tuang value. Hei kapwm hei chak kaduai lana thingbang tuang gun hei di kam kauh e twmei tei Japanesemei nunc rui chak e twna sa bam e. Aniu pupouc ni mei tei chakna lungc guangna culture tei hei mpeyna mei nature tei hei chakhwang swna aniu lungc guangmei za de kummei ki, seiluan kanna guay hei ngow ta zauhmei hei thingbang hei timber ta tuang value khou na tei chak lana thingdow tamei kummei. Mi hei aniu nac nunc khou hei taw sa pat gay the. Kumlana ram ti hei syan tuang value khou na tei, katinamei tuang zuanc parap twmei value na khang tei chak lana ram ta zuancna bammei kummei. Mi kummei hei cha pat gay pui ganv khou environment tuang threat azu, climate change mi kummei hei patna bam gay e. Kum thina mi hei aniu zauc hanna lana thiammei alau nunc ta hei sa taklou dat khang kage na e twmei hei ni kumna ravtowlou ni e. Asei hei legal and political issues, aniu tuang culture tuang challenge daihmei hei mi twn khat hei nai bam e. Sei hei land dispute hei aniu khou ramdui tuang latgaymei hei kagei kuna bam the. Kumna political marginalization, aniu zat thiammei kummei ti hei sam sa pui ganv khou, sei hei Nagamei tuang politics ha more than 70 years karam guang the tiki sei nganvna solution tii mak bammei twbi zaeng cho. Politically marginalize bam tuang the aniu ti hei. Tini buizi tini ti ma. Kummei ti tu forever Nagamei hei mi kumna bam khang di tha. Insurgency nai tan tanna lungc mak khang di tha twmei question than pui ganv khou, mpeyna mei lung khou kabiumei nai the. Sei Zeliangrongmei tuang ni, aniu Zeliangrongmei tuang struggle naina bam e. Kage nai ding the, sat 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 solution tii khang karamh mak bammei hei twbi zaeng. Mi kumna tawmei aniu tuang political structure struggle guayna khou hei aniu ti hei marginalize swlouna delay sw bam pui ganv khou aniu cham kapluai kari dat lana, aniu cham sendui zaeng khou rui, ramkhat ramkhat zaeng khou ruina aniu cham harass sw karimei za ruina gay ku bam thina solution phangmei luan thu tei hamhna. Hei khou thow rui cho tiki zat daihmei rui marginalize sw kei bam tuang the aniu tuang culture ti hei. Aniu rana lungmei thiak khou lungc ni e twna karam bammei ta tei nuhmei tu tuang. Sei forest law sw bammei kaniw hei ni, aniu tuang culture khou community stewardship, forest hei aniu tuang riak khou tei forest tinai nina de twna kasiamhloumei tuang culture khat bangc khou lungc bam tina forest nai bam tuang e. Mei ta tei bahap ta makna ignorant sw pi zaeng rui government ruina kaniw tuang forest law impose sw tuang the. Heikummei guay hei aniu khang challenge tau peyna ariuna bam tuang the. Mainstream politics khou ni sa masa ba ganv khou Ruangmei chief minister nai katha ta kanmei ganv khou, guang da bi ganv khou tabui nei Ruangmei tuang chief minister Manipur khou nai ngam puni. Zanc dai daimei ruina chief minister swlana aniu ta margin khou thui patlouna politics, mainstream politics khou ni sw bammei hei, hei kaguay hei aniu khang challenge the. Culture appropriation, meic rammei ruina piu lana bammei, malana swmei aniu tuang tanahmei guay ti hei, hei guay hei ni aniu khang challenge daihmei e. Khou ruina migration and urbanization, aniu nac nunc guay hei Delhi, Mumbai, Imphal ta ni tuang lairik cham tat khang tian, khou ruina lungc tat khang tian. Kum tina Delhi khou bammei nunc hei Imphal pat dat ni mak khe, Delhi khou bammei nunc hei ching khou palung dat ni mak khe. Mei tuang, mei kumna tat kanmei nunc guay hei urbanize sw ta ba ganv khou kaniw ariuna bammei hei discrimination. Delhi khou gunmei nunc guay ta tazuanghmei guay rui discriminate swmei tuang, khou ruina culture dislocate swmei tuang, khou ruina kaniw ni kaniw tuang lifestyle ti change sw ta kanmei hei guay hei aniu tuang culture khatni identity khou hei challenge swmei tuang, challenging swmei situation the. Education and knowledge system. Tau hei traditional knowledge guay hei aman kaina bammei, mei zaeng khou ti ruina generational disconnect nai the aniu. Aniu poupouc le aniu kin khou hei connection mak guang pan thena raw kei ka thena. Mei hei chukmei hei nai pi zaeng khou ruina Tazei school tuang objective panguhmei pang khou tei localized education ta bammei hei aniu tuang chapriak, aniu tuang culture, aniu tuang tradition, jati akhat tuang identity, aniu tuang duithuak, aniu tuang forest, aniu tuang ram, aniu tuang natural resource kasiamhmei lam, aniu bam khou tei aniu lat kathay lana, aniu tuang chapriak tei chamlou lana, Ruangmei tuang identity ti tan da khang. Kumla twna maansei hei katuang full potential tei develop sw kani tui the. Kandih kapwm ta aniu tuang ngamv rui, syan rui, aniu zinna kalu bung bungna Ruangmei ni lungc dat nuh de. Kumna meic rammei bam khou lungc tat kan the, assimilate swna meic rammei ta luina lungc tat khou ruina Ruangmei jati maan pan the. Lat sa mak thau the, ka culture guay tei kalai ta ka the, kum sw pui ganv khou aniu tuang identity hei mak puni. Aniu tuang culture hei assimilate sw ngamna meic rammei tuang thiak rana aniu lungc puni the. Mei tei guang gay pui ganv khou sei Ruangmei lak khou lak gayna bammei, kala dou sa kumna assimilate swmei tei gaymei sw thi gay ki, taimei tuang aniu assimilate swmei hei how tumei langna tei copy sw the, assimilate sw the. Kummei ganv khou mei tei guangna aniu kandih khou sw kasi thau the. Hei guay hei chin china kaio sw bammei hei aniu bam khou school gaymei mak tina e, aniu bam khou aniu nac nunc ta kasiamh ngammei tuang school mak tina e. Kumtina Tazei tuang objective naina sana bammei hei chumna na Tazei rui tai khana hamh mak khe, mi hei government school tian, private school baihmei guay ti tian, nangniw rui sw bammei ni gaymei nai kani tiki sei Tazei rui tamna bammei objective panguh hei tu mpeyna comprehensive swmei tuang objective the. Mei tei meic guayna taanc chamna taanc ti the. Aniu kandih aniu zat dai thau puni. Hei le kazauna aniu tuang culture hei aniu rui consciously mi hei aniu follow sw bam khang, thayna bam khang, ngaengna bam khang nai e twmei tei sei tuang episode khou meic guayna le twna kathay chamlou ni tuang the. Kana kage naimei feedback sa haplou nimei comment nai thei kumna YouTube khou tei ni comment swlou pu o twmei hei meic guayna khou salouna luaimei sw kan the, thuanc ku the.